Kuʻu kaikunāne ka pili makamaka, hoa kūkā haʻihaʻi ʻōlelo, he lehua ke aloha no ke kanaka, he hiaʻai nō kuʻu manaʻo. ʻO ka manaʻo ia a kuʻu kino e ʻau nei, e ʻimi nei i ka mea aloha. Kuʻu mea aloha, ua ua lilo ē he aloha nō ko ke kāne. Pouli ana i kuʻu mau maka, he aloha ko ka makua. Anuanu ana i kuʻu manawa, he aloha nō hoʻi kou welawela i kuʻu houpo. Auē kuʻu mea aloha o ke kāne lā, ʻo ʻoe nō hoʻi paha ia e Pūkōʻula lā. Hoʻomākauliʻi mai nei hoʻi ʻoe iaʻu, auē kuʻu kāne ē. A pau kā nei oli ʻana ma waho, a lohe aʻela nō hoʻi ka leo o ke kaikuahine. Nui loa ihola ko nei aloha, na ka waimaka nō e kahe. A manaʻo aʻela nō kēia e hōʻike, a manaʻo aʻela nō kēia o loaʻa ʻole auaneʻi. Peʻe nō kēia, kakali akula nō, kakali akula hoʻi kēia ʻo ke komo mai. ʻAʻole naʻe he wahi mea komo mai. Aia nō i waho loa kahi i noho mai ai i luna o ke kīpaepae o ka puka. I waho loa, huli akula nō ke alo i waho. Kui nō i nā lei lehua, he mau lei maile, wili ʻia ihola me ka ʻāwikiwiki, a lei aʻela nō. I loko nō naʻe o kēia ulaia o Kemalu, ʻaʻole nō he mae iho o ko nei maikaʻi. Akā, ʻaʻohe naʻe ona ʻaʻahu, a no ka lōʻihi nō o kēia noho ʻana, uō aʻela nō ke keiki. A lohe nō kēia i waho, oli akula kēia no ke keiki penei. Oli akula kēia no ke keiki penei. Ke uē mai nei kuʻu keiki, e uē ana paha i ka ʻai. I ka ʻai a ka manu o uka, ala aʻela paha ʻoe, ʻaʻole ka makua ua hele. Ua hele i ke kōlealea. Ani nō wau, ʻaui nō wau e hoʻi mai ē ua piha ka hale i kanaka. He kanaka ia o kō mākou kāne e hiʻi i ke kama a kāua. A pau nō kāna oli ʻana, a no ka nui loa nō o ka uē o ke keiki, kupu aʻela ke aloha iā ia no ke keiki. Hoʻomanawanui ʻo ia i ka makaʻu. ʻO ka hele akula nō ia a ma ka puka o ka hale, hālō aʻela kēia ma ʻō a ma ʻaneʻi. A ʻike nō paha iā Pūkōʻula, ʻo ke kahe akula nō ia e like me ma mua. Hoʻolohe akula nō kēia ʻo ka uē mai nō o ke keiki. Neʻe hou akula nō kēia a ka puka, nānā akula i ka uē mai a ke keiki. E kolo ana i ʻō a i ʻaneʻi. Kona akula kēia a nihi aʻela ma ka paia, me ka ʻālawalawa o kona maka ma ʻō a ma ʻaneʻi, a kokoke akula i ke keiki. ʻAʻole naʻe kēia i lālau mua aku. ʻO kāna hana ia manawa, ʻo ka honi aku i ke keiki. A inā e loaʻa iā ia, o inā e loaʻa ia ka hauna ʻili kanaka, ʻo kona haʻalele nō ia i ke keiki. I kona honi ʻana nō i ke keiki, ʻaʻole nō hoʻi he loaʻa o ka hauna kanaka. Lālau akula nō i kēia, a lālau akula nō i ke keiki. Hānai nō hoʻi i ka, I don't know, can I see? Probably wahi o ka manu, I don't know. Something manaʻo e hele e ʻai. Neʻe akula ma kahi e kokoke ma kahi a, a ma kahi a Pūkōʻula e peʻe ana. Huli akula nō ke alo i waho. Lālau akula nō nā lima i nā mea ʻai. Ke ʻai lā nō kēlā. Ke mākaukau nei nō hoʻi ke, ke mākaukau nei Ke mākaukau aku nei hoʻi kēia e hopu, a ke nanea loa, a no ka nanea loa o Kemalu i ka ʻona ka ʻai, ko Pūkōʻula lele akula nō ia, a hopu akula ma waena pono o ko Kemalu kino. ʻO ka manawa hoʻi ia o ko koi lā pūʻoho ʻana, a lele aʻela i luna, i ʻō hoʻi a i ʻaneʻi. E ʻoni ana me ka ikaika, akā ʻaʻole naʻe he hemo iki iā Pūkōʻula, no ka mea e mālama ana nō ʻo ia i nā huaʻōlelo a Hāpaimemeue. Noke lāua nei ma luna a ma lalo. Hala ka manawa lōʻihi o ka hana ʻana pēlā. Nae loa ua wahi kuapuʻu nei, akā, ʻaʻole nō naʻe he hoʻokuʻu iki, hana wale ihola nō ʻo Kiamalu i kona ikaika, luhi wale iho nō. A no ka pau maoli o ko Kiamalu aho, ia manawa, lālau aʻela ia i kahi kaikunāne, a honi aʻela i ka ihu, pau aʻela kona makaʻu i ke kanaka. ʻOluʻolu iho, ʻoluʻolu loa ihola nō ua aliʻi nei, pane aʻela iā Pūkoʻula, E, eia aʻe ke keiki a kāua. ʻAe akula nō ʻo Pūkoʻula me ka ʻī aku, ʻAʻole, ʻaʻole wau e kala i ʻike ai. ʻAʻole naʻe au i lālau a hiʻi aʻe ʻAʻole naʻe au i lālau a hiʻi aʻe iā ia. O honi auaneʻi ʻoe i ka haona kanaka. Haʻalele ʻoe i ke keiki. Iā lāua e kamaʻilio nei, ʻaʻohe kapa o Kiamalu. E lālau aʻela ʻo Pūkoʻula i ka i ka pāʻū e kākau e kau ana. Hoʻokākua akula kēia iā Kiamalu, a nalo kona wahi hilahila. A kiʻi akula hoʻi kēia i ke keiki a hiʻi aʻela. A iā ia nei e hiʻi ana i ke keiki, nui loa, nui loa aʻela ka ʻoliʻoli o ke keiki i kona wahi makuakāne me nā maka hoihoi. A hiamoe ihola ua keiki nei, hoʻomoe akula nō. A kamaʻilio ihola ʻo Kiamalu i ka moʻolelo o kona hele ʻana me ke me kāna kāne, ka mea hoʻi i kamaʻilio mua ʻia aʻe nei e kākou. A no kona ulaila ʻana, ulaia ʻana hoʻi kekahi. A pau aʻela kāna kamaʻilio ʻana, he uē wale nō hoʻi kā Pūkoʻula hana. A no kēia kamaʻilio a kona kaikuahine, a no kēia kamaʻilio a kona kaikuahine, no kona hahaʻi mua mai i nā ʻano a pau o kona hele ʻana. A pau aʻela ia, koi akula kahi kaikunāne e hoʻi i luna. Pane akula hoʻi ʻo Kiamalu, Alia kāua e piʻi. E noho iki iho hoʻi kāua a liʻuliʻu, holo aʻela ia manawa. Noho lāua nei ʻekolu lā. I ke kakahiaka nui o ia lā, kiʻi akula ʻo Puka, Pūkoʻula i ke koko a Makaliʻi, a ʻo ko lākou alanui ia e piʻi ai. A loaʻa maila ua koko nei, ʻike akula ʻo Kiamalu, nīnau akula ia, He aha ia mea? Oh, he mea aha ia nāu? A he aha? He mea aha ia āu? Hmm, ka mai. Haʻi maila kēlā, ʻO ko kāua alanui hoʻi paha kēia e piʻi ai i luna. I ia manawa, kāhiko akula ua wahi kuapuʻu nei iā Kiamalu a maikaʻi. A kēnā akula kēia iā Kiamalu e hele a kokoke, a, kala mai, e hele a komo i loko o ke koko. Hele akula nō hoʻi ʻo Kiamalu a komo akula. ʻO lāua a, ʻo lāua nei aku nō hoʻi ma hope, a waha aʻela nō kēia i ke keiki. Eia hoʻi ka mea kupanaha, mai ka hānau ʻana o kā Hāpaimemeʻu keiki, a hiki i ia lā, ʻaʻole ʻo ia i hiʻi, ʻaʻole nō hoʻi i waha, no ka mea, ua lalo paʻa, ua lalo paʻa ʻo ia, aia kona hiʻi i kā Hāpaimemeʻu keiki, a hiʻi mua ʻo ia i kā Kiamalu. A mākaukau nō lāua nei e hoʻi i ka lani, hele akula lāua nei a komo i loko o ke koko. Lālau aʻela ʻo Pūkoʻula i ka ʻālihi o ua koko nei. He ʻimo ana nō, he ʻimo ana nō nā maka, nā, he ʻimo ana iho nō nā kā maka, nā ka maka o Kiamalu i nānā aʻe auaneʻi ka hana. ʻAʻole ʻo Paliuli he ʻāina ʻē kāna e ʻike ana a me nā hale ʻeono. ʻO ia nō hoʻi ka hiki ʻana o lāua nei i luna, hālāwai me Hāpaimemeue mā. Iā lākou nei i hiki ai i luna, hele akula lākou nei a hiki i ka hale. E noho ana nō ʻo Hāpaimemeue me kāna keiki, akā, i kona ʻike ʻana mai. nō iā lākou nei, he mea ʻē ka nui o kona aloha. Kō Keamalu hele akula nō hoʻi ia a honi akula, a hoʻokiʻekiʻe aʻela lāua i ko lāua mau leo a uē ihola me ke kanikau nui loa, me ka uē ʻana i ke aloha i kā lāua kāne. Ke kōkoʻolua, ke kōkoʻokōlua o ka noho ʻana o kēlā ʻāina wao nahele ʻo Paliuli i hoʻolaukanaka i ka leo o ka manu. A pau aʻela ko lāua kūmākena ʻana, hoʻokuʻu, hoʻokuʻu ʻia akula nā keiki, a kolo like nō nā keiki. No ka mea, ʻōlelo mua ʻia ma ko kākou mau helu i hala aʻe nei, hoʻokahi nō o lāua manawa i hānau ai. Ma ko lākou nānā ʻana i ua mau keiki nei, he mea ʻē wale nō a ua keiki maikaʻi, a nā keiki maikaʻi. ʻO ʻAiwohikupua wale nō ke ʻano o ua mau keiki nei. A he like wale nō nā helehelena o ke kino a me ke kūlana o nā wahi ʻē aʻe o ka ʻihu a me nā maka, akā, ma ka ʻili o ke alaula, ua keu, ua keu loa aku ʻo ia ma laila. No ka mea, ʻōlelo ʻia, ua like ka ʻula o kona ʻili me ka napoʻo ʻana aku o ka lā i ke ahiahi. Ua nui nā lā o ko lākou noho ʻoluʻolu ʻana, akā, ia manawa naʻe a lākou e noho ana, he mea ʻē wale nō ka nui o ko Keamalu aloha i ke kāne a lāua, me ka ʻuʻumi wale i wahi e nalo ai, akā ʻaʻole naʻe he nalo iki. No laila, hoʻopuka maoli akula ʻo ia i kona manaʻo i mua o Hāpaimemeue. A pane maila ʻo ia, ʻAe, he loaʻa nō ke kāne a kāua, ke makaʻu ʻole ʻoe iā Makaliʻi. Huh. Nīnau pono akula ʻo Keamalu, He aha lā? He aha lā nā mea e pono ai iaʻu ke hele aku i mua o Makaliʻi? Wahi hoʻi a Hāpaimemeue, E hele nō ʻoe e like me kaʻu e ʻōlelo aku ai, i loaʻa ai ke alanui ou e kiʻi ai i ke kāne a kāua. Me kona hahaʻi aku nō hoʻi i nā ʻano a pau o ka hele ʻana i mua o Makaliʻi.